Ассаламу алайкум, ларми доттагӀий, ларми накъостий. Вайна селхана дуьйна дахьара цхьа видео ю дӀасакхуьйсуш. На дело Халида Азматгириева. Вот так Халид. ХӀара къаьстина дехар дара сан, хӀара видео дӀасакхуьйсуш, дӀаса ца кхийсар, вай вопрос под контролем ду изначально. Цуьнан Эльмурзаев Анас бохуш ву адвокат, вай цу адвокатца связях ду, тӀаккха вайгина запрос ю, вай йина прокуратуре, генеральной прокуратуре, уполномоченный по правам человека подключить вина. Тхайга далуш агӀор накъосталла дар аьлча ду, амма хӀара стаг юха-юха и видеош йо, Зелим ю боху, цӀе Теркйистера ву бохура цхьанхьара, хӀинца Австрия ву хӀара, цхьа блогер ву бохуш хеза суна. Оцу Зелиме дехар дара сан, видео дӀакхачахь, Зелим, хьан Деле пайхамар до ма яха, и видеош тхо в курсе дара оцу вопросан. Цу тӀехь беш болх бар таханлерчу дийнахь. ТӀаккха и по инстанциям къаьстина эца тӀехь болх беш нахе аша, эца электронный почта ю, эца гергарчу наха, эца обращение язйича, оха цу тӀехь беш болх бу шуна. Цундела и видеош йохуш, и видеош дӀаса ца кхийсар дехар дара къаьстина. Дала тӀаьхье беркате йойла везан Дела хӀокхунна, Дала аьтто бойла, Дала могуш-маьрша цӀа верза войла и кӀант церан карара. Дала мукъ лахь вайга долуш дерг вай цу тӀехь деш ду шуна, дийр а ду шуна.